Sì. Sì, sì, esato, sì, questo xe l'ordine de partenza proprio uficiale. Cioè, l'ultimo numero. 29. 29, 1, 2, 3, 4, 5. Il 20, cos'è che l'è?